Aquí, en New Bedford, estaba la capilla de los balleneros. Pocos eran los que no la visitaban antes de hacerse a la mar. El mar es nuestro. A los demás solo les permitimos pasar de largo, pero la ballena es nuestra, solo nuestra. Nadie puede perseguirla ni matarla sin autorización. Música. ¡Música! Ponen nombres a ciertas ballenas, ¿eh? Sí, especialmente a aquellas que tienen una larga historia. Ballenas asesinas que han matado a cientos de hombres. Ballenas como Timor-Tig o Togo, o el rey Morcuan en los mares del Japón. Las ballenas tienen grandes nombres cuando son grandes sus hazañas. Y la más temida de todas es Moby. Acá dijo una ballena blanca. ¿Es que hay ballenas blancas? Sí, es blanca. Más blanca que toda la nieve que has visto en tu vida. Como una montaña de mármol blanco flotando en las aguas. Nada las detiene. La ballena surge como un terremoto y te aplasta con furia, como si una montaña cayera de pronto en el mar. Una ballena puede aplastar la cubierta de un barco, tragarse la tripulación y limpiarse los dientes con los remos. Muchacho, si alguna vez el diablo quisiera convertirse en pez, sin duda sería ballena. El corazón de la ballena es tan grande como el puente de Londres que lleva las aguas hasta la ciudad. Pero el agua allí no alcanza ni el caudal ni la fuerza que tiene la sangre al brotar del corazón de la ballena. El agua tiene una magia irresistible que atrae a los hombres y los impulsa a cruzar montañas, a seguir arroyos, riachuelos y ríos. Hasta llegar al mar, que es como un inmenso espejo en el que a todos les gusta mirarse. Así fue como llegué un día al puerto de New Bedford. Balearen bihotza. 1885 urtea. Aterik gabeko urazpia jatorri, 1000 begiren jabe izanagatik garen zaindari. 14 itsasontzi irensteko ainako ahoa eta burniz estalitako bihotz handi zein sendoa. Norabide ezberdinetan barrena dabil. Lotarako astirik gabe. Gauez zein egunez itsasontzien itzaletatik iesi. Bere presentzia eza, azken egun hauetan ahoz-aho dabil. Betirako urrundu ote da, gu bakarrik utziz.